Miren este fenómeno que se está dando en los árboles y quiero que lo vean bastante bien. Es increíble y se ve como si estuviera llorando. Tiene muchísima sabiduría este árbol. Miren, aquí está su nariz. Miren su nariz y aquí se ven sus ojos. Siento mucha buena energía con este árbol. Quiero enseñarles, miren, cómo se siente rápidamente una sensibilidad muy fuerte con él. Miren, aquí quiero que se den cuenta cómo se siente una sensibilidad bastante fuerte. Es increíble, es increíble. Ahí se ve, miren, cómo es bastante fuerte. Es increíble, es increíble. Ahí se ve, miren, cómo es bastante fuerte. Es increíble, bastante fuerte. Es increíble, es increíble. Ahí se ve, miren, cómo es bastante fuerte. Es increíble, es increíble. Ahí se ve, miren, cómo está llorando. ¿Cómo está llorando? ¡Wow! Esto sin duda no es de este mundo. Es increíble este árbol con el rostro gigantesco.